Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wa bala a'rabiyyun fil masjidi bi hadratihi fahamma bihi sahabatu faqala sallallahu alaihi wasallam, la tazrimuhu ay la taqta'u alaihil baula. Thumma qala lahu, inna hazihil masajida la tasluhu li syai'in minal qadari wal bauli wal khala. Wa fi riwayatin, qarribu wa la tunaffiru. Artinya, dan berkamih atau berkencing orang A'rabi. A'rabi ini orang Badawi, orang dusun, orang pedesaan, nang kada tapi tahu lawan aturan-aturan. Di mana orang A'rabi ini bakamih? Di dalam masjid. Pada hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi masih ada, jangan kita tuh lah ya. Kada tahu WC-nya kada ada mungkin bahari tu han. Lawan masjid bahari tu kada kaya wahini pang bakaramik, sudah tu masih tanah, cuma baatap, batihang dah. Jadi sakalinya orang Arabi ini bakamih di masjid, kada tahan lagi. Maka mencita dengan dia oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakni maka berkehendak sahabat akan menegahkannya dengan memutuskan terkamihnya itu. Jadi pas rahat nang mamacul salitingnya lah atau mamacul salawar, pas bakamih, eh, jar sahabat, ini masjid, jangan bakamih. Jadi handak mengucapkan kaya itu sudah. Lalu jar Nabi, la tazrimuhu, jangan kamu putuskan atasnya akan kamihnya itu. Maraha sudah. Ini bahari, jangan wahini, jangan, mun ada orang pina macul saliting, tagur aja. Ini bahari di zaman dahulu lawan nang apa namanya, nang bakamih ini lain orang sini, orang anu, orang jauh, orang Badawi, orang nang kada tahu itu masjid. Nah, kan mungkin pada itu batihang segi empat, bah anu, baatap kurma, dah ya. Itu pang sudah. Jadi bila masuk masjid itu sudah. Sedangkan jalannya nang ini, lantainya ini kada berubah lawan nang di luar. Kada ada nang babeda-beda tuh kaya itu nah. Jadi dikira A'rabi ini kira-kira di luar aja aku nih sudah nih. Sekalinya macul gamis, anu bakamih. Eh, ini masjid. Shh, jar Nabi, biar aja. Jangan anu, jangan putuskan kamihnya. Kita kan kita angkat waktu bakamih ganti bae keluar lagi sudah. Ini masjid tahu lah ya kan. Bisa ada nang manampar badahulu sudah. Ada nang menghukumnya lah. Nah, ini Nabi kita. Kemudian maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi orang Badawi itu, bahwasanya segala masjid ini tiada patut bagi sesuatu daripada najis dan kamih. Dan pada satu riwayat, hampirkan oleh kamu akan dia dan jangan kamu jauhkan akan dia, dan mudahkan dan akan dia dan jangan kamu musuhkan akan dia. Nah, yaitu Nabi, masya Allah. Jadi sini bu, bu, suruh ke sini aja Nabi. Qaribu, bu, suruh ke sini. Wala tunafiru, jangan disuruh balari, jangan disuruh inya jarak ke masjid. Dasar kada tahu dibasa ikam nih, jangan ke sini ya. Jangan jua nang kaya itu aja. Mun urang hanyar kaya itu, namun urang nang kaya kita ini kan ditagur, biar kada apa-apa ai. Datang aja pulang, inya ada nang urang tuh nang sekali sabakas ka masigit, bah ditagur, ampih datang. Nah, jadi nang lilihati keadaan aja tuh jua tuh lah. Amun si Karim misalnya ditagur, nya datang aja pulang. Atau Gian atau siapa nang kita nang sudah anu nih kada apa-apa ai, paling iya kah, iya, iya aja. Nah, itu aja. Tapi mun urang nang sakali-kali haja datang, tasalah napakah, ya kalo. Napanya kah tasalah, misalnya mun nang bakamih itu nyata kadada pang di sini, nyata sudah. Nah, cuma napakah misalnya nang kada sesuai lawan aturan tuh. Anu, tolong anu, di luar aja pian, ini, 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 itu. Jangan di sini, jauh. Ya, bah. Langsung inya kada lagi ke masigit sini sudah. Nah, jangan itu tuh. Nah, artinya ini urang badawi. Nah, itu bandingannya tuh lawan urang hanyar maksudnya. Nah, tapi mun nang kaya kisah bakamih ini nyata kadada pang sudah. Mungkin tuh baistilah ngarannya mun bakamih ke sini tuh. Nah, ini nang ada nang hal-hal misalnya tuh lah, malah hal-hal nang kada sesuai. Apakah misalnya nang memicik AC kah, misalnya nang picik-picik, picik-picik tarus, tangan kada berenai ini aja. Berarti namun nang misalnya urang kita sini tagur aja, tapi kalau urang hanyar-hanyar itu jangan tuh, nah, begamat madahinya supaya inya jangan lari gitu. Ya lah, supaya, soalnya kan ya kadang-kadang ada urang nang kada tahu kaya itu nah. Wa jaa a'rabiyun, ini judulnya Nabi itu lambat marah, itu intinya tuh. Kada langsung-langsung nang pol, gaspol tuh kada. Lihati, lihati urangnya dulu. Wa jaa a'rabiyun yauman yatlubu minhu syai'an fa'atahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan datang A'rabi, nah, A'rabi ini orang Badawi tadi, orang Islam nang hanyar masuk Islam, lalu inya umpat jua bagabung lawan orang banyak. Datang A'rabi, yakni orang Badawi, pada suatu hari, padahal meminta daripada Rasulullah akan sesuatu. Nah, dangar orang berbagi duit, misalnya Nabi berbagi-bagi nih. Jadi nang orang kampung, nang bubuhan, nang desa, nang kada suah turun tuh turunan inya. Eh, handak duit kah? Tuh, ambil lawan Nabi bagi duit. Maka memberi akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaran datang tuh lah diberi ya oleh Nabi nih. Nah, padahal orang nih kada suah bakumpul, kada suah bagabung, nya orang Arabi sakali sabakas haja datang karena ada kepentingan datang, ya lah. Summa qala lahu, "Ahsantu ilaika?" Faqala al-a'rabi, "La wala ajmalta." Nah, ini orang nang kada tahu di adab tadi. Kemudian maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imbah Nabi mambari nih, Nabi barii, lalu jar Nabi, "Telah aku beri kebajikan kepadamu. Aku sudah berbuat baik lawan ikam." Nah, nah, ini nah, bujur-bujur simpani duit nih lah. Nang lain jar Nabi, jaka kada datang, kada dibari, misalnya tuh ya Allah, nih ikam takana untung nih. Untung, untung bujur ya Allah. Maka kata orang Badawi itu, "Tiada engkau memberi akan kebajikan kepadaku dan tiada engkau memberi kebaikan akan aku." Faqala, "La wala ajmalta." Da, pian kada berbuat baik lawan ulun. Pian kadada memberi kebajikan lawan ulun. Padahal nyata di tangan seorang dapat sudah nih. Nah, amun kita sudah di tangan dapat ya Allah, ih, sakalinya makasih ja kada inya. Apa sedikitannya nih jar. Urang banyaki pada ngini lagi. Nikam nih nang apa aja. Lalu beubah, mata beubah, muntung beubah sudah. Nah, kalau Nabi bang, jadi kada bersyukur nih. Tapi ya ini kisah nih lah, artinya urang, kalau urang nang bubuhan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, nang bubuhan sahabat-sahabat Nabi nang sudah istiqamah lawan Rasulullah, ini kadada lagi sudah nang kaini-kaini kadada. Ini urang hanyar haja. Amun kita nih lah sudah akrab, sudah patuh, masih haja nang kaini, ini kada tahu di aturan ngarannya. Misalnya tuh ya lah, ini urang-urang nang sudah nang kisah nah ini nih kisah urang nang hanyar, hanyar-hanyar. Nah, jadi kalau urang nang hanyar, nang kada tahu di aturan, lalu inya tasalah misalnya, nah itu dimaklum-maklumi ai dulu ha. Karena inya hanyar bagabung, inya hanyar umpat dua tiga kali ha sembahyang, hanyar inya umpat dua kali pengajian misalnya, udah disikat sudah. Nah, ada itu. Tapi kalau bubuhan sahabat-sahabat Nabi, bang, nang bubuhan nang bujur-bujur istiqamah nih, itu Nabi habang muha jua ai. Nabi mahutbah bila tasalah sedikit aja tasalah, Nabi langsung aja bemamai lagi. Tapi buhan nang dimamai ini, bang, inggih ai. Karena sudah biasa, sudah nang kaya itu sudah. Nah. Qala faghadibal muslimuna wa qamu ilaihi fa asyara ilaihim an kuffu. Artinya, kata rawi, rawi ini nang mangisahakan nih. Maka marah sekalian muslimin akan orang Badawi ini, Badawi itu, dan berdiri mereka itu kepadanya. Nah, ini memang selayaknya nang kaya itu. Ketika dimamai urang nih lah, komandan, ya Allah, anak buah betindak. Jadi sidin sorangan ja. Nah. Aku udah umpat lah, ya. Nang pina jagau gan bukah jua. Nah. Ini urang-urang nano, buhan nang sahabat-sahabat Nabi disahuti aja tuh kada menampar, kada, disahuti. Nah, jar Nabi nih, nah, barianku nah. Makasih lah. Aduh dah, terima kasih aja. Berdiri nah higa mahiga. Mun Sayyidina Umar ada nih parang keluar sudah. Kenapa ya, Kang? Ya, nah, paling kada itu memang kaya itu selayaknya kita. Ada pang matakan lo, ada kisah itu. Terus, ini kisah di sini nih lah. Maka memberi isyarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada mereka itu. Langsung Nabi memberikan isyarat bahwa tegah mereka itu daripada berbuat kejahatan akan orang Badawi itu. Nah, pulang nih han. Ya Allah, Nabi nih, imbah sahabat malawanakan, dah duduk, duduk, duduk. Nah, dah, dah. Ini orang hanyar. Ya, ya usah dilawani. Ada mun kita malawan orang nang kaya ini sama bungulnya aja orang bahari itu. Orang nih misalnya tuh lah nang kada tahu apa-apa, kita sakalinya kaya itu jua manyahut nah, basasambungan. Kada ada yang pintarnya lagi kah jar dia. Nah, nang pintar bakalah aja. Nah, itu modalnya tuh han. Ya kah? Jadi sahabat-sahabat ini saking cintanya lawan Nabi itu, bila ada nang mambihau Nabi nih atau pina manyahut-nyahut, udah buhannya berdiri langsung. Nabi pang kaya apa pulang? Malihatakan hantam, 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 hantam jar Nabi. Kaya itulah kira-kira lah. Kada jua. Nah, cuma mun ada nang mahantam. Nah, tapi Nabi apa ya? Jangan. Ya, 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 ini orang hanyar. Nah, itu. Masya Allah. Ini nang ngarannya sifat, sifat nang hilim tuh, ini hilim tuh. Ini hilim nang sebagian razia tuh lain. Artinya, padahal sanggup nih, jaka Nabi nang beri isyarat aja kan. Dah, selesai. Nah, selesai dah. Ya. Buliknya kada ada lagi dah. Langsung kuburakan orang isuk. Ini Nabi nih ya Allah, namun kita orang biasa nih kalau Nabi kada tuh pang sudah. Masya Allah, itulah. Jadi kita ini kada sampai lagi ke nang ke akhlaknya Rasulullah tuh. Nah, padahal layak banar, tapi kada. Kemudian summa qama wa dakhala manzilahu wa arsala ilal a'rabi wa zadahu syai'an. Kemudian jar sidin, maka berdiri Rasulullah, Nabi disahuti itu deh. Udah baik pian ini, udah pian berbuat baik, kada. Nah, berdiri sahabat. Kemudian pulang Nabi langsung aja lagi berdiri. Mapa? Masuk ia ke rumahnya dan menyuruh ia memberi kepada orang Badawi itu dan menambahi ia akan dia sesuatu. Nah, dia merasa kurang lagi dikitannya. Nah, cukup aja kalau cukup, ini masih kurang lagi nya. Nah, jar sahabat, cukup aja itu. Berdiri Nabi langsung. Nah, tambahannya. Nah. Summa qala ahsantu ilaika. Faqala Arabi jazakallahu min ahlin wa asyiratin khairan. Imbah dibari Nabi, lalu jar Nabi napa? Telah aku beri kebajikan kepadamu. Bahasa Banjarnya tuh, nah, sudahlah, aku baguslah sudah lawan ikam lah. Aku sudah baik lawan ikam lah. Jadi jar sahabat, jadi ujar si Arabi nih, jazakallah. Iya, iya. Mudah-mudahan semoga membalas akan dika oleh Allah dan kebajikan daripada ahli dan daripada kerabat. Artinya mudahan pian, keluarga pian baik berataan. Nah, imbah dibanyaki, memberi, hanyar memuji. Udahlah jar Nabi. Nah, sudahlah aku baik lah. Nah, dah. Cukup sudah. Insya Allah. Jazakallah aja. Nah, hanyar adalah orang nang kaya ini kira-kira tuh leh. Amun sadikit kada dia berterima kasih. Amun banyak hanyar. Ya nang kaya ini Arabi ngarannya, orang Arab Badawi itu nang kaya itu bahari itu. Nah. Imbah itu pang, faqala lahun Nabi sallallahu alaihi wasallam, innaka qulta ma qulta wa fi nafsi ashabi syai'un min zalik. Fa in ahbabta faqul baina aidihim ma qulta baina yadayya hatta tazhab fi sudurihim ma fiha alaika. Qala na'am. Jadi ujar Nabi pulang, bahwasanya engkau berkata yang telah engkau kata dahulu itu, dan di dalam diri sahabatku sesuatu daripada demikian itu, yakni adalah di dalam hati sahabatku marah sebab daripada perkataan yang demikian itu. Jadi ujar Nabi, ikam kan tadi menyambat tuh nang lagi aku memberi kurang tadi tuh. Artinya napa? Kada baik pian nih. Nah, gara-gara pian menyambat nang ikam menyambat nang aku nih kada baik, tuh sahabatku sarikan di luar tuh nah. Inya anu panas barataan. Ini pukul jauh sini hantam jadi urang nih kada baadab lawan Nabi nih. Nah, sekarang jar Nabi ikam hakun lah maucapakan lah. Ucapkan nang ikam hanyar sambat tadi tuh lawan bubuhannya tadi tuh nah. Nang pian manjawab jazakallah min ahlin wa asiratin khairan. Jazak, mudah-mudahan Allah membalas kebaikan pian sakeluargaan. Nah, itu tuh nah ucapakan lawan buhannya di luar sana tuh nah. Hakun kah? Supaya napa jar Nabi? Supaya hilang di hati mereka tuh ada sinis lawan pian ini. Supaya kada sangkal buhannya lawan ikam nih. Soalnya bila ikam kada maucapakan kaya itu tuh buhannya di luar, oh bincul ai kepala nih. Ucapakan jar Nabi. Kan sudah dapat tadi. Naam jar. Nah, ih, nggih, kina ulun nyampaiakan jar. Nah, jadi terus ini kisahnya adalah, maka jikalau engkau suka, mun hakun jar Nabi, maka kata olehmu pada antara hadapan segala sahabatku itu yang engkau kata sekarang lah di hadapanku ini. Supaya apa? Supaya hati mereka itu hilang marahnya. Jadi jar Badawi tadi, naam, nggih. Akhirnya ulun nyambatkan di situ, di luar. Jadi imbah sampai keluar, kisahnya itulah dalam kitab lain tuh, imbah sampai sudah keluar, jazakallah, jazakallah ya Muhammad, jazakallah ja. Makasih, makasih, makasih. Bawa duit, hibak dah kantong sudah. Ah, ya tuh jar sahabat, kaya itu baucap, jangan modalnya tuh nang kaya itu tuh han. Yang tadi jaka nang kaya tadi ha masih bisa ada nang mangapung mulai belakang tuh. Itu sayangnya sahabat lawan Rasulullah tuh lah. Dan ini lambat marahnya Nabi. Cuma lah kina ada ujung kisahnya. Kita cirii urang nang kaya itu tuh ya lah. Tapi nang kaya kada tahu terima kasih nih, nah karena garis silang dah PKE. Nah, itu dah. Nyatakanlah tuh yang dibaringin tuh. Nya kada bisa terima kasih. Nah, banyak hanya terima kasih aja. Mun Nabi kada, bari ai pulang. Nah, banyaki lagi dibari supaya inya berterima kasihnya urang hanyar ngarannya, urang kada belajar, urang kada tahu di ilmu. Hah? Falamma kanal ghadu awil asyiyu jaa faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna hadzal a'rabi qad qala ma qala fazidnahu faza'ama annahu radiya akadzalika? Faqala a'rabi, na'am, fajazakallahu min ahlin wa asiratin khairan. Maka tatkala adalah pagi-pagi kah, petang kah, pokoknya kada pagi, sore kaya itu aja sudah kisah riwayatnya nih. Maka datang urang Badawi tadi kepada Rasulullah. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi sahabatnya, ujar Nabi, isuknya datang pulang, bahwasanya jar Nabi urang Badawi ini sesungguhnya ia telah berkata akan barang yang dikatanya dahulu, maka aku tambahi memberi akan dia, maka sekarang ia mendakwa bahwa ia telah ridha. Ah, sekarang sudah puas ulun sudah. Pian dasar baik Rasulullah aja. Imbah kutambahi jar Nabi, hanyar inya baucap ridha sudah. Adakah yang demikian itu sungguh-sungguh benar? Kira-kira kaya itulah, bujurlah nang kaya itulah. Jadi jar urang Badawi, iyalah kaya itulah jar Nabi. Ih, jar urang Badawi, bujur, sungguh benar-benar. Semoga membalas Allah akan dikau kebajikan daripada ahli dan daripada karabat. Iyalah kaya itulah jar Nabi manakuni pulang lawan A'rabi di hadapan sahabat. Semalam ikam manyambat aku kada baik lah, aku tambahi semalam, ikam napa jar ikam semalam tuh? Ikam manduakan aku, inggih, bujur ai. Oh, ya kah jar sahabat. Hei, kalau ai kan masih nang kaya semalam masih. Kaya masih kaya semalam sadang kita. Nah, mudah jadi bujur kah? Ih, jar A'rabi, bujur ai. Dasar pian baik Rasulullah aja. Nah, jadi mun ya tadi itulah Nabi kita menghadapi, jika menghadapi nang umat-umat nang ini macam-macam sifatnya nih. Kada langsung nang anu bijaksana bijaksini itu artinya lah. Kada langsung, nah sudah selesaikan itu, kada. Nah, kenapa yo seikung aja gen A'rabi nih lah, seikung aja gen inya, inya bilanya baik urang kampung nih, bila inya kita baiki lah urang kampung nih, inya bekisah kena ke kampung tuh. Sekampungan masuk Islam kena. Amun nang A'rabi nang datang lawan Nabi ini dimamai oleh Nabi, bekisah inya ke kampungnya. Jangan hakun umpat Nabi Muhammad itu, aku datang minta, kada dibarinya lalu-lalu ja. Padahal dibari sudah. Akhirnya urang kada hakun umpat. Nah, Nabi tambahi pulang. Jadi A'rabi tadi bulik ke kampung bekisah kebaikan Nabi. Nah, masuk Islam itu nang diharapkan tuh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna masali wa masala hadzal a'rabi kamasali rajulin kanat lahu naqatun syaridat alaihi fa attaba'ahan nasu falam yaziduha illa nufura. Fanadahum sahibun naqah, khallu baini wa baina naqati fa inni arfuqu biha wa a'lam. Fatawajjaha laha sahibun naqati baina yadayha fa akhaza laha min kumamil ardi faraddaha haunan haunan hatta ja'at wastanakhat wa syadda 'alaiha wa rahlaha wastawa 'alaiha wa inni law taraktukum haitsu qala rajul ma qala faqataltumuhu dakhalan nar." Nah, ini jar Nabi nih. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, imbah sudah si bulik, nanya A'rabi ini bulik dapat sudah. Bahwasanya jar Nabi, perumpamaanku dan Badawi ini seperti seumpama seorang laki-laki yang ada baginya onta yang lari daripadanya. Ini sama lawan urang bagaduhan onta, lalu ontanya ini lari. Kabur. Maka mengikut, yakni handak menangkap akan di oleh manusia, lalu manusia-manusia ini handak menangkapi unta nang lari tadi, nang seikung lari tadi. Maka tiada menambahi mereka itu akan dia melainkan lari. Kenapa ya? Karena lain ampunnya. Nah, unta ni lapas, sapi lapas, nang ampunnya kada mangapung, nang mangapung urang barataan, makinnya balajuinya. Kena ada kiasannya tuh. Tuh aku nih jar Nabi nang kaya urang nang beisi unta nang lapas. Maka menyeru oleh orang yang mempunyai onta itu akan mereka. Lalu ujar nang beisi onta, biarkan oleh kamu akan daku dan antara ontaku. Biar dosa dikapung, kada usah dikejar, kada usah. Biar aku haja nang berurusan lawan ontaku itu. Biar aku haja nang manunya, menangkapnya. Nah, maka karena bahwa aku terlebih kasih sayang akan dia dan terlebih tahu akan dia, ujar nang bisi unta nih, karena aku tahu tuh untaku. Itu inya aku nang menggaduhnya. Jadi aku lebih paham lawan keadaan untaku mun pian, pian mengajar. Bawa kayu ha masing-masing pulang bukahan, lari unta tadi tuh. Nah, kaya itu tuh jar Nabi itulah aku nih. Jar Nabi kita nih. Kaya itu tuh jua. Maka berhadap orang yang mempunyai onta itu pada hadapan onta, maka mengambil ia daripada rumput. Nah, ambil rumput, biar sedikit ha, rumput bumi sesuatu yang sedikit, maka mengembalikan ia akan dia perlahan-lahan hingga datang onta itu dan jinak ia pada duduk, dan duduk ia dan mengikat ia akan kendaraannya di atas onta itu. Kaya kita nang sini, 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 sini aja. Yang ngaran ampunnya datang ai ontanya. Nah, nang kaya itu jar Nabi coba. Maka ujar Nabi nih bahwasanya jika aku tinggalkan kamu pada ketika berkata laki-laki itu akan perkataan dahulu itu, maka kamu bunuh akan dia, niscaya ia dimasukkan ke dalam neraka. Nah, jadi aku begamatan jar Nabi memandiri inya nih. Amun maasiakan nang semalam tuh habis dibunuh ikam neraka sudah. Kada jadi umpat aku inya, kada jadi masuk Islam inya. Tapi mun aku begamat, marah bakalah sedikit, takasar urang Badawi, takasar pander. Tapi inya kena umpat aku. Jakanya ikam bunuh, jar Nabi, imbahnya bepander nang, kada baik Nabi Muhammad tuh, apang sedikitannya bari ini. Pukuli ikam, mati inya, mati masuk neraka. Nah, tapi begamatan, jar Nabi, begamatan, begamat. Nah, itulah hatinya. Menduakan aku sudah. Bulik ja urang Arab itu, bahabarnya kena di kampungnya kena. Nabi Muhammad tuh baik banar, aku dibarinya nah, jar. Nah, akhirnya urang umpatan jua. Nah, itu kisah daripada riwayat tentang lambat marahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faslun fi bayani sakhawatihi sallallahu alaihi wasallam, ini pasal pada menyatakan kemurahan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyatakan pemberiannya. Paling kada kita ya tahu tuh lah, kaitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jauh kita nih, sifat kita nih han. Makanya Nabi itu dipuji oleh Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," jar Tuhan. Pian tuh Muhammad ai, nah, akhlaknya besar. Kada kawa menuruti kita mun urang biasa. Tapi kalau kita belajar, belajar, begamat, begamat, sadikit-sadikit, ya kalo. Nah, kada panyarikan lagi wahini sudah. Kada lagi nang tangan menggitir, nah habang muha, ampih sudah. Ampih sudah, kenapa yo? Handak menuruti Nabi. Udah, bisa kan. Jaka masakan bahari, udahan. Diampihin itu sudah. Jaka aku bahari, jaka kaya bahari aku nih, nah, selesai aja. Nah, wahini napa nih? Udah, sabar, sabar. Nah, siapa menyuruh nang kaya itu? Menuruti siapa nang kaya itu? Menuruti Rasulullah. Jakanya Nabi itu emosian, kada jalan agama nih. Karena urang Arab tuh karas-karas. Urang Arab itu makanan daging panas, unta. Pengarasan ya lah. Nabi pengarasan jua Nabi nih, tapi Nabi dididik oleh Allah Ta'ala, dididik oleh malaikat Jibril, sehingga lah kawa lantur sidin. Akhirnya sidin kawa membawai urang tuh. Amun jakanya Nabi urang Indonesia, ya lah. Cuma ya kita di Indonesia ini panggaringan wara nah, hujan-hujan kaya ini nah. Sasimpurut wara lagi sudah. Kalau urang Arab itu imbah masuk Islam, bubuhan sahabat-sahabat Nabi itu rahat dua laki bini, rahat ramiannya nah. Berangkat, jar Nabi, malapas. Rahat kena. Tangannya rahat kena. Malapas, ke mana jar nang bini? Belum tuntung lagi nih. Tuh, Nabi bahiauan sudah, nah, masang baju. Kada sempat mandi. Hah? Amun kita urang Banjar dulu ha, guru ai. Dingin, hujan tahu lah. Maraha pian ada motor surang tulak situ aja. Nah, Nabi kada mau. Jadi pian waktu Futuhul Makkah tuh lah, Futuhul Makkah tuh Nabi rasanya membawa pasukan 12.000 mulai Madinah ke Makkah. Imbah di Makkah ini perang, belum bulik ke Madinah lagi. Ada perang Hunain. Nang urang-urang masuk Islam nang di Makkah belum lagi. Belum anu lagi, hanyar umpat masuk Islam. Siapa nang handak umpat berperang, jar Nabi, kita malawan tuh urang Rumawi. Perang Hunain ngarannya, perang Hunain itu di musim anu, musim panas ha pulang. Jadi nang urang-urang Makkah nang hanyar masuk Islam nih, hanyar hari ini masuk Islam, isuk tulak sudah. Nah, berperang jua. Amun kita mun belum kuat-kuat banar, kada kawa dibawai dahulu. Mun hanyar-hanyar bergabung di sini kita, aku aja di luar-luar aja dulu nah. Bawai jan tuh nah, sidin tuh urang nang anu jua nah, banyak jua. Kawa dibawai dulu. Kaina sudah jinak, sudah rancak mendengar pengajian-pengajian, oh nah, hanyar tertarik. Wah, mau pas sudah. Kalau buhan Arab tuh hanyar hari ini masuk Islam, isuk berangkat perang, mati pulang di sana pulang. Kada apa-apa ai. Nah, itu kuatnya urang-urang Quraisy, urang-urang Arab nang tadi tuh. Nah, jadi mun kuat, dasar kuat bujur buhannya. Cuma kenapa maka balamah tuh ya? Nih Islam. Makanya bila urang tuh nang kaya apa haja karasnya tuh lah, tapi mau belajar, tapi mau nah duduk, mau mendengarakan ke masjid, guru si anu guru duduk, nang kaya apa haja jagaunya ampihnya. Kaya apa haja karasnya hati, lembut, menangis nah. Tarawih, azan jua. Ya lah, dahulu kada bisa azan, wahini azan jua sudah. Nah, nyalawat bisa sudah, dahulu kada bisa nyalawat. Bisa kenapa ya? Umpat. Nah, padahal tuh jar sidin tuh dulu di gardu haja duduk. Dulu sidin wahini aja menyusun saf jua nah, nyurungi banyu, memberi anu, macam-macam. Nah, itu barakat agama, nah, barakat agama, barakat agama Islam. Itu. Kemudian Ini suatu pasal pada menyatakan kemurahan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Belum bagian. Berapa menit? Samanit. Mun samanit tuh kaina dulu. Yang sudah cukup kan dulu. Wallahu a'lam bissawab. Ini kena soalnya judulnya nih anu, mun kita bicarakan ini kena tersambung, nah, jadi pasakan minggu kina aja kan cukup dulu. Kaina minggu kina insya Allah pasal tentang murahan Nabi kita tuh dermawan. Nah, ya apa dermawannya sama kah? Ya paling kada kita adalah sedikit. Kada kawa duitnya tenaganya, kada kawa tenaganya pikirannya, kada kawa barang ai umpat turun barang, umpat turun mamuyaki urang barang ya lah, maabuti wara barang kan kaitu. Jangan sampai kita kadada lalu, kadada sedikit-dikit ambil bagian. Nah, itu jangan tuh. Nabi kita kena ada kisahnya di minggu akan datang insya Allah. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu diberikan Allah Ta'ala. Barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.